Mae tyfu'ch perlysiach hun ar gyfer ei defnyddio yn y gegin yn swnio fatha rhywbeth pleserus iawn i wneud, dydy. Ond dydy o ddim bob amser yn ymarferol. Ella bod gynnoch chi'n lle. Neu ella bod gynnoch chi ardd, ond bod gynnoch chi hefyd blant sydd yn chwarae yna ac yn sefyll ar blanhigion. Neu ella bod gynnoch chi gi neu cath sydd hefyd yn defnyddio'r ardd. Dydy tyfu pethau i'w bwyta ddim mor apelgar wedyn. Ond os oes yna un o hynna'n synnu'n gyfarwydd i chi, wel, gen i just y peth i chi. Byddwch chi angen palet pren, amrywiaeth y botia, brwsh a ffaint, a weiran gardd. Heb anghofio'ch perlysia a chydig o gompost wrth gwrs. Reit, tra mae hwnna'n sychu, mi gawn ni baratoi'r potia. Barod. Rwan, mi fedrwch chi brynu pethau pwrpasol ar gyfer hongian potia hefyd. Mae'r hein ar gael yn rhan fwyaf o ganolfanna garddio. Maen nhw'n medru bod yn ddrud, ond mae hwnna'n un opsiwn i chi. Neu, mae yna dipyn o ryw bethau fel hyn ar gael hefyd mewn siopa bob dim. Eto, mae'r dewis o berlysia yn hollol i fyny i chi. Mae'n dibynnu beth chi'n ddefnyddio fwyaf ohono fo yn y gegin. Ond dwi am gychwyn efo'r lemon verbena. Yn wahanol i'r hen botia byw na gewch chi yn yr archfarchnad, sy'n para dim yn aml iawn, mae prynu planhigion iach a'i gosod nhw mewn potia call efo digonedd o ddreiniad yn mynd i ymestyn i bywyd, a hybu tyfiant llawnach. Mi ddylia'r rhain bara ar hyd y tymor, ac mi fedrwch chi blannu'r ei allan wedyn yn yr ardd os oes gynnwch chi le, neu i rhoi nhw mewn potiau mwy. A dyna ni, prosiect pnawn bach, mwyn gallu defnyddio perlysia 'dach chi 'di tyfu'ch hunan. Be gwch chi well?